Duyarlar sık zeren sakin avşat Fahmi kuyala lengi batsunse Chiso lengir kangoya la zereda san mazes yangi zeren ya la ngaduse tamasengila Tita la posa, tita la posa, nene jo nayamboyo chis kere, yal wahla karbala ina yuya larsik zere, sakina jab me dukuyala lengi basunse. Larsik zere sakina jab kame dukuyala leni batsunse